Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Y en el video del día de hoy les voy a mostrar efectos de sonidos para sus videos, edición terror. Y antes que nada les quiero recomendar dos canales. El primero se llama Ariadna Aitana y las maravillas en su canal. Es muy bueno el canal. Y el segundo se llama Relatos Macabros, el diario de Agnebar. Los dos canales son muy pero muy buenos y les recomiendo que se suscriban. Igual les va a estar apareciendo ahora en pantalla los canales, así que bueno, ahora sí que comience el video. Así que bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Si es así, no olviden de darle like, comentar, compartir el video con todos sus amigos y amigas. Y nosotros nos vemos en el próximo video. Bye.